Koia tēnei ko te rā tuarua o te Ahurei Polyfest, e 54 ngā kura e whakataetae ana i te kapa haka, nō reira, i te haruru, te atamira Māori, te pūaotanga o te rā nei, moroki noa nei. Ko tētahi o aua kapa 54 rā, kua 10 tau e tamō ana, me te aha, hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean he tuatahitanga tēnei momo taumata ahurei mō te nuinga o te rōpū. He reo waiata kua roa e tamō ana. Whakarongo ki te tangi o te kererū. Kei konei a Waiheke, kua hoki mai a Waiheke. Kua waihape mai te kapa haka o Piringākau arā te kura tuarua o Waiheke ki te tātāwhāinga nui o te Polyfest, ā, kua 10 tau e whakanā ana. I tērā tau i kī mai rātou, Whaea, kua tū tātou i te ahurea, me tū tātou ki Polyfest i te Tau e heke mai nei. Koinā te wero, i hikina rātou te toki, kei konei tātou. He tuatahitanga tēnei kia takina e tēnei uri o Ngāti Pūkenga me Kotirangi tana kapa. Hei tāna ko te haka tōna pānga ki tōna ao Māori. For me personally, I do kapa haka just to bring in the Māori background from my family because you don't see much of that at our school or on our island. Ko te kawe mai i tō rātou mouteretanga te ia o tā rātou tū. Ko Waiheke! Munua ko Waiheke! He motu tapu! Me te āwhero ia ka whanake te kura haere ake nei. I just really don't want to throw that tradition away from me so that's what my goal is with kapa haka to bring that back into my life so I really do hope we get to see next year. Me te aha he kapa tēnei e tuwhera ana kia Ngāi Pīkoko. Ki a au, ko te ngākau te ao Māori ki hēnei o ngā ngā tauira Pākehā mai, Hainamana mai, ngā mea katoa. Mēnā kei a rātou te te hiahia, te hiakai, te te ako i a tātou mahi, karawhiua. Ko te hiahia nui kia rite tonu tā rātou hoki ki te Polyfest hei ngā tau tuangahuru te haere ake nei. Ka mutu hei āpōpō tū ai ngā kapa i te puna tuarua, ki te nguha pakanga o Haka Taparahi. Te Okiwa McLean, Te Karere.